Waishilizi watukufu waheze mbawa za matangazo zilio hundani ne zilio pvondze, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waangalizi watukufu wahe shabakatil internet ya tosa na salamu hodju yahanyu. Mubasharatan randzi nda harumwa wo mdji wa ezi Moroni, hunu ngarimnikaoni hawa jimla ivumao harumwa entsi yahatru pvo nyontsi mridungao nanyi mdjoka uridunga harumwa ezi habari zahatru za Komori. Tosa na salam hodju yahanyu. La plateforme multimédia et multiservice pour la promotion de la démocratie et de la bonne gouvernance aux Comores vous présente. Taabu za hitilafi za kitekniki ikao ndo rizitanabahiyo wakati unu rikusudia rimnikeni hawa jimla ivumao harumwa entsi yahatru harumwa hawa ikao ngaridjo uvirilia le suala lihalikianao ne namna e waziri wahe le bwankanga ya raria ye accélérateur. Ngaridjo hamba ukaya hararia ye accélérateur, ha ukaya ngaritanabahiyo emihima midziro iremao yentsi, ka uwo ndo uwade asasi Rais Azali Assoumani yadja yaurithi ndele baya lahe mapvare mayi rilo nayo harumwa entsi. Bimaana, entsi yahatru raka idjaundwa. Eni wakati yabahatisha, yangwa ngandza uiundwa, yesungo uundwa nayi. Mapvare ikao ngakalifishao mali indji kabisa, lakini wo unono wahayo no umri wahayo, umri ikao umri wa batani, umri kotsuka mle. E mashirika yo pvondze ne mashirika ya hundani, warilauziza urifanya mapvare pvanu ntsi dju, e Komori idhulumishiha halisi, halisi, halisi. E Komori idhulumishiha, izidi udhulumishiha. Wo mdjo wa Rais Azali Assoumani, randzi ndo mwaha 2016, ndo wa Komori wahandisa ukomeya, wahandisa ukomeya pare ikao za udumu zidjuwe zienshi. Pvwatsina udiwaza ye enrobé ikao nde yaeneziwa harumwa omdji wa ezi Moroni, wakati wahe yezi ya mheshimiwa yadjo ulawa ho zifungoni yaliyo Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Hudja Ikililu Dhwanini, ulale pare languha pvo rond-point ya kule, uzungusa ye Itsandra ya dju, udjiliya pvo ziraru dju za uheya Ntsudjini. Hwendeleya harumwa lesiwa la Ndzuwani harumwa ele djera la Cuvette, nana le pare languha randzi Wani, hwenda Mtsamdu. Zo ndo alama za enrobé za mapvare yafanyishiha pvanu ntsi dju ikayao, rihisi ukaya pvwafanyishiha hazi. Wo mdjo wa Rais Azali Assoumani. Hazi ndrahafu za mapvare zihandisa udunga o uso uwo wahe mapvare ya enrobé yafanyishiha pvanu ntsi dju. Entsi yahatru idhulumishiha haku, haku, haku. Rizamba, kasina takriban mwaha pvanu, yauka, eba Rais Azali, holiho nde namna ye mapvare yatsampuha. Hafanya zindji harumwa ye mapvare, eka ngariwazao, izo yafanya Ndzuwani, nizo yafanya Mwali, nizo yafanya Ngazidja, nizo yafanya Ngazidja. Izo kilometro zindji za mapvare, holiho nde ntsi yahatru, holiho nde mnantsi mtutu wahatru, ni namna razoweya. Azali hafanya zindji eka ndo uhusu omva wahe mapvare, hafanya. Ngufanyo. Sha ezabaki, emapvare yabaki, emendji tsena yo yabaki, yo tsi mashashi. Rizamba ngasina mwaha pvanu. Uka, Eba Azali ngudjo kana biswara ya utsaha maudu yadje yake candidat 2024, ye hikaya e mapvare yatsufanyishiha yaliyo Ndzuwani, yatsufanyishiha yaliyo Mwali, yatsufanyishiha yaliyo Ngazidja. Eka kadjafanyishiha, eba ngudjo kana biswara za udja yarambe ndrongoo hindri ni harumwa ze campagne zahahe 2024, rizamba na mbuwe ze video. Ba rizamba. Uka kapvatsi biswara ya Raisi Azali, no wamzingiza, wa udjuha warohe ho midjini, wadje warizingize, e hikaya, e mapvare yatsampuha yaliyo harumwa e mabavu yahatru, kadjafanyishiha, eba ngudjo ka udja arambiye ndrongoo hindri ni, na mbuwe ze video. Yapvo omdjo wa Mzabudu wa Mhamadi Shafiu. Riundjiliya bwe djindji ho sakafuni. Harumwa ze sakafu zahatru zinu, riundjiliya bwe djindji rimreyalo ika Mzabudu. Rimreya bwe djindji tsena rimra djindji. No rimlamwe. No rimlamwe yake hashiri, yafanye za ladhimu. No rimlamwe yake hashiri, yafanye za ladhimu. Le bwe rakanalo mo sakafuni hatru, la ulise kuwa rimbesheyalo piya lihisa. Kapvatsi ratsumbesheya, eka Mzabudu. Waziri wahe ye mali, ne budget yahe Komori. Waziri wahe ze banki zahatru. Rimbesheya, rimreya bwe djindji. Ne le bwe djindji raka humreya lo ilo, ilo tsi bwe la shengo sha bwe le heze dhwamana yalo nizo. Heze dhwamana yalo nizo nge ladhimu rimreye bwe. Ili rimlamwe yake hashiri, yatekeleze ze dhwamana zahahe. Ngarihisiyo ya ukaya, e makati yanu, Mzabudu wa Mhamadi Shafiu, waziri wahe ankiba, harariya wo ukombe. Harariya wo ukombe ha urara piya. Nge harumwa vitesse supérieure. Eka ngarihisiyo omkontsi ya ufanya harumwa ye wizara yahe mali. Yapara, randzi ma chef de village, na madhwamana makantsi nkando wahe midji yahatru. Ne maliwali, ne mameri, ne madepite wahe ntsi, na madhwamana wa daula, hudja yadja lancer enveloppe ya miliyari 3 za mapesa ya udja yangaliye mapvare yalo harumwa e mabavu yahatru ne midji yahatru yahe Ngazidja. Yapvo, uwo uzade. Hauka pvo nge onesa ukaya, Mzabudu halamuha. Hauka izo nizo raka hamba uka ngarizandzao, ngarizandzao. Sisi shabakati la internet ya. Isho randzao hindri, ngarandzao ndrongoo ndjema. Ndrongoo ndjema zifanyishihe. Epvo nge ka leo Mzabudu ngudjo ka urenga hitswa shi, ngudjo ka uta hitswa shi. Ya uka, rihureya bwe, ngarihureyao bwe, ngarihureyao bwe. Tsena ngaridjo uhura bwe, hata ulamuhe, hauka uzingara dhwamana, itso nyangu. Ngarandzao mapesa yadje harumwa entsi yahatru, yadje yaunde entsi yahatru. Zo ndo zo dhwamana za waziri wa mali. Nde mipango ya upanga, nde mipango ya upanga no udja ne mali harumwa entsi. L'argent n'a pas de couleur. Ngarisahao mapesa yadje harumwa entsi yahatru, yadje yaunde entsi yahatru. Dje ze ntsi zarizingiza, wahundrana na mali zindji, yandjia harumwa ze ntsi izo, zaunda ze ntsi zahao, izo fikira zahe mawaziri wahe ze mali, zahe ze ntsi zarizingiza pvanu. Yapvo kutsina droit à l'erreur, bo Mzabudu. Kutsina droit à l'erreur. Sisi karina utsaha ridje rudo tunde mapesa. E couleur yahayo, ne le vushe lahe mapesa. Ngarandzao ye ntsi yahatru iundwa. Iundwa. Eka ngedjo ka undwa ha mapesa ya nkudi, ne undwa ha mapesa ya nkudi. Eka ngedjo ka undwa ha mapesa marahafu, ne undwa ha mapesa marahafu. Eka nde yahe Warabu, eka nde yahe Mamerike, eka nde yahe Mrusi. Karitsina wandru, mshirikiano wahatru ndasi na wandru, eka tsi wandru riwatsahao intérêt za mali. Intérêt za mali, zo ndizo sisi rihutadjiao. Ngarihutadjiao intérêt za mali. Heni namna yontsi pia, waziri wahe mali, ndo ufanya ye mipango yahaho yontsi pia, no rihundrane na mali. Namnadje ridjo ka hundrana na mali? Rihundrane na mali ya uunda ye ntsi yahatru. Hauka ye ntsi yahatru, raha kaidjaundwa. Bo Mzabu, neke kangolalo, fikirilia le pare la lami langu hao randzi Santepe hahaya, udja Moroni. Eze makri ridjo kaufanya, ndasi na ntsi nyandzani, ha, ndasi na makungumanyo yo pvondze, ili le pare la lami lahanguha. Shiwandza sha ndege sha Moroni, Prince Said Ibrahim, hudja Moroni, le paro ilo like trahafu lilingane na pare la ntsi. Hauka le pare rilo nalo, lahanguha haya udja Moroni, lo tsi pare lifanao na ntsi. Ele pare lahanguha haya udja Moroni, la tsi pare lifanao na pare la ntsi, la kalitsi harumwa ntsi. La ngilo harumwa msiru ulio harumwa ntsi. Epvo nge mengoni mwe mihima, bo mze Abudu. Mwanama. Mengoni mwe mihima walazimu uirwawe ike ngolalo na ufikiri. Hauka ze mali wazirwawa zinu, zaheze miliari wadja wazia annoncer. Haukaya ngwandzo zidje zitriye mapare harumwa ye jimla yahe lesiwa la Ngazidja. Rilawe harumwa wo uromvi ne ze taabu rilo nizo harumwa entsi yahatru harumwa lesiwa la Ngazidja. Sisi shahatru hindri marahaba. Marahaba hindri ni ya ushangiriya ndjema. Marahaba ya ushangiriya ndjema. Amru na duniye. Marahaba ya ushangiriya ndjema. Leo, ye mhuu wahe daula, randzi nda iho ritadji ledjio la leo, hahimi, hautriya shiuno ze fikira zahe, ikao ndizo yeye yazi préconiser, yazitriya ndziani, en tant que raisi waho Umoja wa Afrika, ulo na ze dhwamana. Ndo uka nge lazimu ye bahari yahatru irilele, hauka ye bahari yahatru ngiyo na madini mendji ya lazimu yarilele, yadjuse ye ankiba, yadjuse ye ankiba yaheze ntsi zahatru zilio harumwa le bara la Afrika. Yo fikira, fikira ndjema. Sha eka ngwangaliyo ze fikira zahe raisi wahe daula uhusu ye économie bleue. Ngaridjo udjuwa urongowa économie bleue. Kwezi, watukufu. Kwezi, bo mze Abudu. Ngaridjo udjuwa urongowa économie bleue yaho utadjiri rilo nuwo ho baharini. Si wandru ikao karitsina hata pvahanu pvwa ulekeza ye madjaya yahatru riyarumiao. Madjaya yahatru ya Volovolo, ni yaheze ndo zahatru, ngaritsungo uyabaliya riyatrao malahoni, rili ridi rirenge madjaya riyalala. Kapvatsi ntsi yenshio duniani hama nde ntsi yahatru he namna iyo. Wandru kwalala ye madjaya, wandru ule renga ye madjaya wayapveha pvahanu, yende yatretewa. Wandru renga ye madjaya, wandru warumiya harumwa usiku, wandru wayabala wayapveha harumwa shirika, le shirika ilo wende watrete ye madjaya. Sha wandru kwarenge ye madjaya wayalalao malahoni. Sisi ye namna rilalao, rienshio. Bo mze Abudu, ngo hashiri ngodjondo. Uka ngarirenga we madjaya, ngarirenga we shahula ritrao malahoni, rili bo mtsana, rili bo tasi, rili bo masihu, ridi rirenge madjaya rilala. Karamba rirenge madjaya rilala, ndapvo rirenga oriyarao mahurani hatru. Ndapvo riyarenga oriyarao mazambani hatru. Ndapvo riyarenga oriyarao ho baharini, ho baharini. Harumwa ye midji ya bahari, ngarirenga we madjaya yahatru, riende riholele ya ho baharini. Harumwa ye midji ya mbwa piya yazingiza ye masiwa yahatru yo manne. Ngaritsungo urenge ye madjaya, riyaholele ya ho baharini. Yapvo karitsina tafsiri ya économie bleue. Karina uhundra faida yahe yankiba yinu ye raisi wahe daula yahutadjiyao ya uka il faut rende harumwa ye maha yinu riabudu hau riadili ye bahari yahatru, hauka ye bahari yahatru ngedjo uritoleya marunda mema. Apvo wo ndo ulanga. Apvo wo ndo ulanga wahatru, rihifadhwi wo ulanga wahatru, ili rihundre faida. Karina hundra faida he namna sisi rienshio hunu masiwani. Ye mihima waigabili bo mze Abudu, waziri wahe ankiba, waziri wahe mali. Ye mihima kaitsi mangu, hauka angaliya eza uhundra. Eza uhundra, eza uhundra ho hanyu Mbeni, izo nde zatsongeza raisi Azali ya humentene. Sho nde shatsongeza raisi Azali ya humentene randzi pvala hata na leo. She ze pression ne ze hindri ni piya zifanyishiha. Sha raisi Azali, we yamba ndawe ndawe. Emana raisi Azali yamba ndawe ndawe hindri. Nizo warendwa ho hanyu Mbeni. Ya huronda hindri, emana ulo victime ho hanyu Mbeni hindri. Mana hindri ni le suala nda pvanu. Mana hindri ni watiwa mro. Warendwa tsi hindru, Warendwa victime, ulo victime, ho hanyu Mbeni. Mana hindri? Ndizo wafanya ho hanyu Mbeni. Izo nde zatsongeza ulo victime Mbeni. Hauka kudjadjo twa mndru bure. Wena e arhami yahaho, no wandzani waho, no wananyaho wa kisiasa. E mana watriwa mndru, ndizo wafanya. Hauka hindri? Hunikwa mission ne raisi wahe daula. Wende wadube harumwa omsandza wa kisiasa wa Mbeni. Ufanye hazi Mbeni ha siasa ne ntsi ya mahame. Hwende kudja pvatsa emihono, hudjimwiye jusqu'au cou. Hudjimwiye jusqu'au cou. Hwende jusqu'au charbon. Ndjiya harumwa ye opposition, rambao ngoma impuissant. Undjiya harumwa ye opposition, na harumwa ye ndreda yaho omdji wa Mbeni. Hutsambaza wo mdji wa Mbeni. Hurenge ndreda yaho mdji wa Mbeni. Baanda hurenge ndreda yaho mdji wa Mbeni, lazima ye maadui wahaho, bimaana nde maadui wa Azali, wahime, haina mndru yatowe le putshari. Lazima haina mndru yahime yatowe le putshari. Hauka baanda hwambwa wende wadube ho barini, uyele, hwende hudubu ne ze nguo, ne costume. Apvo kweli, uyele. Hauka we mwana wa kisiasa. Kudjenda pvo funi mwa mdji Mbeni, wenda watsatsa yasha wende hudubu urenge ndreda ya Mbeni. E ndreda ya Mbeni yo yo nde yaka adjali haho. Watsongeza watwa mndro, ndaone ndjema ndjema yaho mdji wa Mbeni. Mana hindri ni nyontsi piya mwakazi wa shampa mwatriwa mndro ndizo. Isho nde shatsongeza raisi Azali yamba katsu utsilili. Ngamdunganao. Ngaridjuwa ukaya Azali ngena défaillance zindji. Sha ha assumer. Parce que Azali, tel que je le connais, Azali c'est un fidèle d'amitié. C'est un fidèle en amitié. Izo nde zadjiri harumwa le suala lahaho la Mbeni. Hupvaya e djambiya, hupvaliya e sufi. Yapvo pvao waka kinyume nawe wahupvaliya djambiya, wahupvaliya na sufi. Yapvo apvasa, izo zirentsi. Izo zirentsi eza Mbeni yauka izo sa zipviri. Zipviri hubakisha ndaho na raisi Azali. Izo wakomori wahulindao nda zinu. Izo wakomori wahulindao nda zinu. Zinu ndizo wakomori wahulindao nizo. Nde ze miwani zinu, zike nkali. Ze miwani zinu zike nkali wangaliye ye maesha. Ye maesha yaho wakomori. Ye maesha yaho wakomori. Hindri? Tsi ndo mshahara uka ngolipvwa omshahara. Mana ye mawaziri watrende yapvo watsoka ulipva ye mishahara. Ndo hangaliya hayini pvahanu pvwalo mali. Hayini pvahanu pvwalo mali, ze miwani zawo ngandzo zike nkali. Hayini pvahanu pvwalo mali, ridjo uzirenga. Rizitriye hunu. Ndizo ye Farantsa wafanyao. Ndizo, narishenkezo omwendo wahe madhwamana wa Farantsa. Wakuu wa Farantsa warenge ukaya esha hawo mali, watsahe mahala ni pvwalo mali. Wazivwamiye. Sisi pvatsu nge lazimu ridunge upanganyile uwo. Wo udelenka uwo nge lazimu riudunge, riudunge, rivwamiye pvatsu. Heni pvahanu pvwalo mali rizitsahe, rizitriye harimwa ye sirikali yahatru, rizitriye harimwa ye ntsi yahatru. Nda hayini pvahanu pvwalo mali, hauka owafarantsa kwatsina fikira katsi pvahanu pvwalo mali, na utajiri warenge pvao ha nvu. Sisi narirenge he akili. Dhulkamali, waziri wahe ze habari zo pvondze, izo yafanya uhusu ye RSA, allocation familiale. Sisi wahandju meri mbabambu, nana hayini Africain, hayini Africain uliyo harimwa ye dunia, Nafanye haina ndzia yontsi pia, no yafakue mali hosoni mwa ye Farantsa, ne ntsi ya Farantsa, ne sirikali ya Farantsa. Haina Africain ulo duniani, nge ilazimuo yafanye haina tentative zontsi pia, na haina ankili yontsi pia, no yarenge mali hosoni mwa ye sirikali ya Farantsa. E mdru ahuka mndziani Dhul Kamal. Ndaye na haina Mkomori, haku wa Komori, 99,99% yaho wa Komori walio Farantsa. Haina mdru yapvo ngutsoenshi ha trafic za location familiale. Fami ntsashi za shikomori zilio Farantsa, zitso uyenshi ha mkarakara wa location familiale. Ye mdru ahuka mndziani, ye mdru ahuka mndziani Dhul Kamal, waziri wahe ze habari zo pvondze no mshirikiano wa entsi ya Komori. Opvo yavamia ye Farantsa, yaitsondze damu, yairunga fu, yaitsondza damu. Na haina Mkomori, na haina Africain ulio duniani, natapalilie haina fikira yontsi pia, no yavamie, yapvohe Farantsa mapesa. Haina utajiri ulio Farantsa, ema Africain, vous êtes libre ya urenga e mali iyo. Que ça soit ha nvu, que ça soit ha ustaarabu, que ça soit ha widzi. E Farantsa kaina udjo uvamia le bara la Afrika. Lirenge ntsi le bara la Afrika livamie, lirenge haina shakaya, hunu, shirumie wabaya hatru no wabaya hatru. Ne makoko hatru, wawadhulumu, wawarende ma esclaves. Wawanie Farantsa. Leo, wadje wazidi uritsimba kufuru. Nge lazimu haina Africain yadhulumu ye Farantsa pvahe. Eka ngena ustaarabu nge lazimu yafanye namna ya udhulumu ye Farantsa. E Farantsa naidhulumiwa ne ma Africain. Mana hindri ni ye Farantsa, e sirikali ya Farantsa ne ze média za Farantsa, watsu dévoiler dossier ya Dhul Kamal depuis waihana, wakati yaroha handani kabla yahe opération Wambushu. Kabla yahe opération Wambushu, wa Farantsa waibanaliser. Izo ndrongoo zidjulihani hao randzi hale uka Dhul Kamal ngurengwe eresa. Sho wa Farantsa wabanaliser ze ndrongoo. Sha holiho ngasi harumwa guerre ya diplomatie apvasa. À l'heure où nous parlons, nous sommes en guerre diplomatique. Nous sommes en guerre diplomatique entre les Comores et la France. En guerre diplomatique, je vous dis bien. Mais pas en guerre militaire, en guerre diplomatique. C'est pourquoi aujourd'hui ils dévoilent l'affaire de location familiale de notre ministre des Affaires étrangères. Pourquoi maintenant là ? Pourquoi là, maintenant ? Parce que il y a de quoi, hein, il y a de quoi. Ili watsahe wa entacher. Wa entacher ye diplomasia yahe ntsi yahatru. Kaina ukiri, kaina ukiri. Ze mali Dhul Kamal yarenga, c'est du cacahuète. L'argent que Dhul Kamal, notre ministre des Relations extérieures, a pris, c'est du cacahuète. C'est du cacahuète. Ngarizambao ndro, ngarilazimishao ye sirikali ya Komori. Na haina Mkomori ulio hunu Komori, ulio pvondze, ulo Farantsa, naridhulumu ye Farantsa. Naridétourner haina hindru shilo Farantsa, rishibaliye ridjenisho hunu. Dje namna waridhulumu, waripvoha le siwa la Komori lahatru la Maore. Wahundra uze tanafu. Nariwafanye udélinquant. Sisi wa Komori, nge lazimu ricautionner délinquance en France. Nge lazimu ricautionner. Ricautionner riwapvohe magari. Ricautionner riwapvohe mapesa. Ricautionner riwapvohe haina hindru walo nasho. Isho ridjo ushinda. Isho ndisho ridjo ushinda. Haina mwanama Mkomori. Haina mwanama Mkomori ulio Farantsa. Haina taratibu ya ufanya. No mdhulumu wa Farantsa mwapvohe ze mali. Na mwadhulumu mwapvohe ze mali mbale mdje hunu. Dje namna waridhulumu. Waripvoha le siwa la Komori lahatru la Maore. Tsena ngamrongozi ze imbéciles za kikomori zilo pvanu. Ngamwarongozo. Thumma ngamrongoze ma imbéciles. Parce que nyi, vous êtes des imbéciles. Heni mkomori udjo heza lafudhi pvanu uswa mfere ya Dhul Kamal. Ne mnashonga wa mna RSA ya mrenga. Vous êtes des imbéciles. Namrongoze Macron izo yarirenga ze mali zahatru. Namrongoze Macron izo yarongowa, izo yarenga lesiwa lahatru. Ye mna 200 millions, ye mna 200 000 euros wa Dhul Kamali sawa ne lesiwa la Komori lahatru la Maore. E sirikali ya Macron walirenga haza nvu. Vraiment, vous êtes des imbéciles. Vraiment, vous êtes des imbéciles. Ye mna 200 000 euros, hau mna 1 million d'euros, mkomori yadjo humboha, mkomori yadjo humrenga Farantsa. C'est de la délinquance, hein ? Sha, ye gouvernement français warenga ye lesiwa lahatru. C'est pas des délinquants, hein ? C'est pas des délinquants. Non, vous êtes vraiment des imbéciles. Ntsosa na salamu dju yahanyu.